Ok, saludos para mi amigo Juan Horta. Bueno, cuando hablamos de una falla o un misfire, pues estamos hablando de la bobina y la bujía, que es la que va aquí. Entonces normalmente se cambia la bujía y se cambia la bobina. Pero algo muy importante también que puede ocasionar esa falla, y esta es muy importante, es el inyector de gasolina. Entonces por eso a veces vuelve a prender la luz, porque pusimos la bobina, la bujía, pero el inyector está sucio o el inyector ya se está dañando o está dañado. Entonces, si te vuelve a prender la luz otra vez, no se te olvide revisar el inyector o los inyectores.